Me non. Non, non, pa kas, ti apa bizin de abriti. Armando, il est arrivé. Ok, son manze prinsipal, il est paré. Me non, li bizin manz kiksoz kanmem. En plus de ça, j'ai fait belle, belle promesse, je sais cuire, tout ça, je sais faire les manger. Je sais pas que je vais, j'ai pas le choix là, c'est qu'une seule solution. Allô ? Allô ? Les filles, SOS, je suis dans un gros 13 là. Mon galan italien, li pe vini. Kisannla, Armando ? Oui, limem. Pa ti'nn kite sa ? Non, il m'avait quitté, lui. Mais mo'nn al dir li que je sais préparer les plats de chez lui, il a voulu venir. Ayo, pa kas, to sel dimoun ki mo kone resi bril bouyon bred. Fi, nou larg twa. Ki ena dan to plakar? Ouver, ouver, nou gete. Bon, les girls. Ena zis bann prodwi Panzani dan mo bife la, parski an se moman, mo gagn 50 000 roupi elektromenaze an kado avek Panzani, ena sa promosion la. Donk, mo met tou sans de mon kote. Non, non, li bon, li bon. Be, to ena cannelloni Panzani, to ena? Gete, gete. Sannla, sa non? Mo swazir sa parski mo kontan so form, sa me rapel bann souvenir. To trouv sa li fer, non? Konsantre la. Dan 20 minit, to'nn fini fer enn bon gratin. Ale, bwi cannelloni la ziska li al dente. Melanz to lasos bolognez de Panzani avek ricotta. Met sa melanz la dan cannelloni la. Plas li dan to moul. Azout lakrem kwison. Razout parmezan lor la. Met li dan four a 180 degre pandan 15 minit. Merci les filles, je pars préparer. Armando est arrivé. Oh, bella, la tua casa è molto bella. Je ne peux pas attendre de goûter ce que tu m'as préparé. Rico, è molto bueno, mamma mia. Bon. Mo ser, al lor paz Facebook Panzani. Bon, bon promo ena, si to aste de pake pat plis enn lasos Panzani, to kapav gagn 50 000 roupi elektromenaze. Bon? Manze, manze.